Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahou i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻaherehere maitaʻi nō tātou, ʻia fārerei tātou nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, tei mātauhia ia tātou e teie pū haʻapurororaʻa i te parau a te Atua, ʻia ora na, ʻia maitaʻi roa tātou i te roaraʻa o te mahana. Te vāhi tei reira ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai, mātaʻitaʻi noa mai ai, ʻia nehenehe te aroha o te Atua ʻia arataʻi ia tātou i roto i teie taime, tāna i faʻataʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāmui i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Tē haʻamāuruuru nei tātou i te Atua nō tōna maitaʻi, e tōna faʻaherehereraʻa ia tātou i te hōroʻaraʻa mai i te taʻoto maitaʻi, hōroʻa mai ai te poʻipoʻi i te aho ora, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te ora tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. E te taeaʻe Anselme, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i te poʻipoʻi, e aha te huru? ʻOia nei, te taeaʻe Philippe, maitaʻi roa, e māuruuru e fāriʻiraʻa mai i roto i teie nei tuhaʻa, e nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou e fārerei nei, e nō reira, ʻia ora na maitaʻi taeaʻe Philippe, e hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia nehenehe ā tātou ʻia heheu, ʻia hiʻo te tahi tuhaʻa parau nā te Atua, e tauturu e haʻapiʻiraʻa ia tātou. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa, e tō te mau motu ātea, mai Raro Mataʻi mā, te pae Tuamotu, tae noa atu i Matuita mā, e tō te Tuhaʻa Pae, e tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. E tē ʻite atoʻa ra māua, te taeaʻe Philippe, e tē vai nei ʻoutou atoʻa te tahi pae, faʻaroʻo atoʻa mai nei, nā niʻa i te tahua natirara, i rāpae mai Pōrīnetia, ʻia maitaʻi roa tātou i te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Anselme, ʻoia, tē faʻatae atu nei tō tātou taeaʻe Mauna i te tāpaʻo nō te aroha ia tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou e maoti tāna tiʻaʻauraʻa, ʻia nehenehe tā tātou faʻaharuharuraʻa ʻia tere maitaʻi, e ʻia tae atu teie parau i te vāhi tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, tā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai. Amen. ʻUa tae atu ia tātou mai tā tātou i mātau, hou tātou e ʻānuʻu atu ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e tuʻu na tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te pure, e nā te taeaʻe Anselme e rave mai tā tātou pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe nō tō ʻoe aroha faito ʻore, hinaʻaro ai ʻoe, e vaiiho atoʻa mai ai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻapiʻiraʻa ia mātou i roto i teie tau tā mātou e ora nei. Nō reira, māuruuru te Atua, ʻaita ʻoe e faʻaea i te piʻi i te taʻata nei, ʻia hoʻi mai i te ʻutuāfare ia ʻoe ra. E nā roto mai i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e nā roto atoʻa te tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e nehenehe mātou ʻia ʻite i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira, ʻia vai mai tā ʻoe haʻamaitaʻi, e niʻa atoʻa i tō mātou mau taʻata tupu e faʻaroʻo tāmau mai nei, te vāhi tei reira rātou. Mā te ʻore atoʻa e haʻamoʻe ia rātou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu atoʻahia mātou pāʻatoʻa i te heheuraʻa i tā ʻoe ra parau. I te aroha mai ra i tā mātou pure, ʻa taʻa tā mātou hara, ani atu ai mātou te mau maitaʻi i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru e te taeaʻe Anselme nō tā tātou pure. Tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, ʻia tupu tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Mea faufaʻa teie parau nō te mea e au te reira tupuraʻa ʻia tupu i teie nei, ʻeiaha rā ananahi. E tō teie hepetoma, tei roto ia tātou i te tahi tumu parau, ʻoia hoʻi te mau taime hepohepo, te mau taime fifi, te mau taime ʻaita paha tātou i tīaʻi e ʻua tae mai taua taime ra. Tē hōroʻahia ra te tahi, tē hōroʻa mai ra te arataʻiraʻa o tā tātou paraparauraʻa nō teie hepetoma, te tahi ʻīrava tumu. ʻOia hoʻi tē vai ra i roto i te Roma i te pene 5, mai te ʻīrava 3 tae roa atu i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Pauro ē, e ʻere hoʻi te reira anaʻe ra, tē ʻoaʻoa atoʻa nei rā tātou i te mau ʻati nei. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, nā te pohe e faʻatupu i te faʻaʻoromaʻi, e nā te faʻaʻoromaʻi e faʻatupu i te ʻite, nā te ʻite e faʻatupu i te tīaʻi. E ʻore hoʻi te tīaʻi e haʻamā mai, nō te mea ʻua niʻiniʻihia mai te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, e te Vārua Maitaʻi i hōroʻahia mai ia tātou nei. Te taeaʻe Anselme, te ʻīrava tumu o tei hōroʻahia mai nō teie hepetoma, e aha te tahi manaʻo mātāmua i roto i teie parau? ʻOia mau, te Philip, e niʻa atoʻa paʻi tā tātou tumu parau, terā rā te mau taime hepohepo o te oraraʻa. E mea rā tātou pāʻatoʻa. ʻAita hōʻē taʻata, ʻaita e ora ra ʻōna e ʻōhie noa, e maitaʻi noa i te mau taime atoʻa. Nō te mea tē vai ra te mau fifi, mau taupupū, mau mea e faʻahuruhuru nei tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou oraraʻa. Noa atu i roto i te oraraʻa tīvira, tē vai ra te mau mea e faʻapeʻapeʻa nei te oraraʻa. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i te reira mau tupuraʻa atoʻa, e riro paha tātou i te ui, mai terā hoʻi ia te oraraʻa, e teie hoʻi te Atua e parau mai, e Atua, e aroha, e maitaʻi ʻoia, ʻoia mau. Paʻi, ʻua faʻaara mai rā, e nā roto paʻi i te ʻīrava tā Pauro e parau ra, ʻīrava 3 nā ʻō ra, e ʻere hoʻi te reira anaʻe ra. Tē ʻoaʻoa atoʻa nei rā tātou i te mau ʻati, i te mau ʻati nei. E huru parau i taupupū riʻi paha teie nō tātou, ʻia tae e roʻohia mai te ʻati ra, e tupu ānei te ʻoaʻoa, tā tātou e tāmata e tuatāpapa roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati nei. E muri mai i te 2 o te ʻīrava, nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, nā te pohe e faʻatupu i te faʻaʻoromaʻi. ʻOia hoʻi te pohe, ʻia tae mai te tahi mau ʻati, e au tātou ʻia faʻaʻoromaʻi. ʻIa nehenehe, nō te mea faʻaea noa tātou roto i te hepohepo, fifi noa atu e teimaha roa atu, ʻaita paha ia māpūraʻa hoʻi faʻahou. Mea roto rā i te mau fifi, roto i te mau tāmataraʻa, mau taupupūraʻa o te oraraʻa, e ʻimi hoʻi tātou ʻia haʻamaitaʻi atu ai, ʻeiaha paʻi faʻaea noa roto i te hepohepo, faʻaea noa roto i terā manaʻo haʻaparuparuraʻa e fifi roa atu ai. E au rā ia, ʻia tiʻa i niʻa, ʻia tāmata e ʻimi te rāveʻa, ʻia haʻapūora faʻahou. E nō reira, te tahi mea rahi te mau hiʻoraʻa tā tātou e ʻite i te reira, te tahi ra te ʻimi ra fifi ānei nō te ʻohipa. E nei, e mau mea ʻaita e ʻohipa ra, faʻaea noa atoʻa ia ʻaita e ʻohipa, ʻaita e ʻohipa. E ʻimi hoʻi ra e taʻata, e aha paʻi te mau mea nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa. E ʻite atoʻa tātou te reira, taeaʻe Philip, eʻita tātou e nehenehe e faʻaea noa e tiʻa noa paʻi e, marua mai. ʻIa marua mai, ā. Nō reira, te tahi paʻi ia manaʻo tāʻu i roto i te mau taime, e tē nā ʻō ra, roto i te ʻīrava 4 tē nā ʻō ra, e nā te faʻaʻoromaʻi e faʻatupu i te ʻite. Te faʻaʻoromaʻi nei, tātou, e ʻite tātou e nāfea rā te tātararaʻa i tō tātou mau fifi. ʻEiaha rā māuruuru e tīaʻi noa, e pere tīaʻi noa. E ʻere mai te reira te oraraʻa. E ʻimi hoʻi te rāveʻa nō te tāmāʻaraʻa, e nō te mau ʻohipa tō tātou oraraʻa. Te tahi ia manaʻo, te taeaʻe Philip, te mea tō paha taeaʻe manaʻo e pūʻoi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia hoʻi, i roto i te oraraʻa, mea rahi te mau vero e tupu nei, mea rahi te mau fifi e tupu nei. Tē faʻaʻite atoʻa ra te Pīpīria i roto i te Mareko i te pene 4, te tahi ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o Ietu, e te reira vero, e vero i te tāmauhia te reira i roto i te oraraʻa. E ʻo Ietu e tārava nei i roto i te pahī, nō te mea, ʻua parau Ietu i tāna mau pipi e haere mai, haere tātou i ʻō mai, te tahi pae. E, i roto i te reira tere, ʻua tupu te tahi vero. E i roto i te reira vero, tē taʻoto nei ʻo Ietu i niʻa i tōna vāhi taʻotoraʻa, i te vāhi tāna e taʻoto ra, e vāhi ia te reira, te taʻata nāna e pairati i teie nei poti. E mai te mea ra tē taʻoto ra ʻo Ietu mā te hau. ʻĀreʻa tāna mau pipi, tei roto ia i te vero. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa, i roto i teie tuhaʻa, i te parauraʻa, i tā Mareko e faʻahiti i roto i te pene 4, mai te ʻīrava 35 tae roa atu i te ʻīrava 41, i te parau nō te vero, e te mau pipi tā Ietu, tā te mau pipi i faʻaruru, e aha te mea tā rātou i ʻimi, ʻia nehenehe, ʻia matara i roto i te reira. ʻOia mau te Philip, roto paʻi ia, i tā tātou e faʻahiti ʻāreʻa, e ʻoaʻoa paʻi i roto i te mea ʻati, ā. ʻĀreʻa rā te fifi tā te mau pipi e fārerei ra, e fifi nātura ia. E ʻaita e, te tahi mau faito fifi, e nehenehe ā tātou e tiʻaʻau, ʻoia, nehenehe tātou e ʻimi i te mau rāveʻa, mau mataʻi rarahi ānei. Teie rā, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, te taime ʻa rātere e rātou nā niʻa i te roto i Tarirea. Terā te mau pipi atoʻa hoʻi, te parau ra te manaʻo, ʻua ʻite hoʻi Ietu e vero tē haere mai ra, ʻōpua hoʻi e haere mai tā ʻoe e parau ra. Roto rā i tō rātou tere, haere aʻe tō rātou tere i te maoro, haere aʻe te mataʻi te miti i te pūai roa ra. E te reira taime, tā te ʻīrava e faʻahiti mai tātou, tē taʻoto ra Ietu paʻi, ā. E, nō reira, nō te mau pipi, ʻia haere mai te mau fifi i te rahi roa ra. E hepohepo riʻi hoʻi, ā. E haʻamanaʻo atoʻa tātou, teie mau pipi tā Ietu, terā e feiā rāvaʻai, ā. Mātau rātou i teie mau vero. E, ʻia tepuraʻa mai Ietu ia rātou. Tei te pae mai te mau feiā rāvaʻai, te mea i ʻūpeʻa, i piʻi e Ietu ia rātou e haere mai. Nō reira, e ʻere atoʻa ia teie mau pipi, nā hea paʻi, e ʻātahi rā haere nā niʻa i te moana. E ʻaito riʻi ʻo rātou, i mua rā paha teie fifi, te hepohepo, nō te mataʻi rahi, nō te mau ʻare, e te parau i roto i te ʻīrava, ʻua haʻamata te mea, te mau ʻare miti e tāpoʻi i roto i te mea. E Ietu taʻoto nei. Pae tārava nei i muri mai, nō te rohirohi. Nō te rohirohi. Tāʻu rā e tāpeʻa mai ra te mau pipi paʻi te parau atu paʻi ia Ietu. E nehenehe paʻi i roto i te tahi parau e, e marū, ʻaore rā, e ani ra ia Ietu, nā hea rā, nā hea, e, te Fatu. ʻAita ʻoe e hepohepo ra nō tō mātou fifi, nō tō mātou, nō te pohe e tae mai ra. Te reira paʻi ia te huru, tātou paʻi i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te mau taime hepohepo o te oraraʻa. E, ʻaita tō tātou i te, e te tahi te vāhi, parau. E hia taime, te mau pipi, te oraraʻa o Ietu, te mau temeio tā Ietu i rave i mūtaʻa iho ra. E, hōʻē taime poto roa ʻua moʻehia ia rātou te ʻohipa tā Ietu e nehenehe e rave. E roto te fifi rahi, te mea mātāmua tā rātou e tāpeʻa mai, teie ʻati. ʻAita i ʻite faʻahou ē tē vai ra te Faʻaora, te mana iho hāmani i teie nei ao, ʻua moʻehia ia rātou. Nō reira, i parau atu ra paʻi te mau pipi ia Ietu, ʻaita ʻoe e hepohepo ra nō tō mātou nei pohe. Tātou paʻi te mahana e riro paha tātou, ʻaita tātou nā reira te parau. Nō te mea te vāhi hau ra, mea tae mai ra te tahi mau fifi i roto i te oraraʻa, mea rā, fifi nātura ānei, e fifi ānei mau mataʻi rorofaʻi, e autā, e autā, ʻaita paʻi e haʻapūora i roto ia Ietu. Mea te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, ʻia ʻite tātou mau taime atoʻa, tei pīhaʻi iho Ietu ia tātou. E te reira paha te vāhi faufaʻa rahi atoʻa, te tahi haʻapiʻiraʻa mātāmua e tāpeʻa mai. Mea rahi mau haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, ʻo Ietu e tauturu ia tātou. Roto i te fifi nātura, roto i te fifi pae faufaʻa, roto i te fifi mōrare, roto i te fifi tō tātou oraraʻa tīvira. Tē vai ra mau hepohepo, te tahi mau taime nei, e ʻere paha te mea rahi roa ʻino, tātou rā teie hepohepo nei, ʻaita rātou e ʻimi ra i roto ia Ietu. ʻO Ietu, te Atua iho ia i ō tātou nei. E nehenehe e te mana tōna, nō te faʻatītīʻaifaro, nō te tāmarū ia tātou, nō te arataʻi ia tātou, nā roto i te tahi ʻēʻa taʻa ʻē atu. E muri mai, e ʻite tātou, e haʻapaʻo ia tā Ietu ʻohipa i rave. Tō paʻi te mau manaʻo uiraʻa muri mai. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, nō te mea, i roto i teie nei parau, tē taʻoto ra Ietu, mai tā ʻoe e faʻahiti aʻe nei nō tōna rohirohi. Terā rā, e ʻite tātou ē teie parau, e ʻere noa nō te mau pipi i terā tau. Tātou atoʻa ʻia faʻaruru tātou i te mau fifi, e moʻehia ana ia tātou ē teie tō tātou pairoti, ʻo Ietu, e tāmarū ra ia tātou. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie, nō te mea, mea ʻōhie ʻia parau, ʻia fifi rā, ʻia ō ʻoe i roto i te mataʻi, te mau vero o te oraraʻa, e tāfifi iho ā te manaʻo, e ʻere ānei, e te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, roto paʻi i te ʻīrava parau, e mea rā, ʻa tahi rā taime, e ʻite tātou, e ʻite ra, e te faʻahiti ra, e te ʻīrava ē, tē taʻoto ra Ietu. Teie nei te ʻīrava e faʻahiti ra te parau nō te taʻoto Ietu. Terā, tē nā ʻō ra hoʻi mea te Taramo 121, e ʻore roa Iehova e vare te taʻoto, ʻo tei tīaʻi ʻĪteraʻera. ʻĀreʻa roto i te mene, tē taʻoto ra Ietu. Nō tātou rā i teie mahana nei, te ʻāfiri, ʻāreʻa, e ʻere ʻo Ietu, tāʻu parau ra, nō tātou i teie mahana. E ʻere Ietu tei taʻoto ra. ʻO vau rā tē ʻore e tiʻaturi faʻahou ra, mai te mea ra, parau ra e taʻoto, ʻaita paʻi Ietu i haʻapaʻo faʻahou ia atu. ʻO tātou teie, ʻaita e hiroʻa faʻahou ra, tei pīhaʻi iho te Atua ia tātou. Te Atua, e te Atua e taʻoto. Nō te mea, mea ineine te Atua mau taime atoʻa nō te pāhono i tō tātou mau ʻere, tō tātou mau hepohepo, nō te tauturu ia tātou. Tei ia tātou rā te aniraʻa atu. E ʻite rā hoʻi tātou, te huru aniraʻa atoʻa paʻi a te mau pipi ia. Nō terā paʻi mea hiʻo rātou e te taʻoto ra. ʻAita e ʻite mai ra i tō mātou fifi. ʻO rātou ia tē ʻimi nei tātou i te rāveʻa, nō te faʻatītīʻaifaro tō tātou oraraʻa, faʻaʻāfaro mau mea atoʻa, ʻaita rā tātou e ani, e tāparu atu ra ia Ietu. E te mea ia e ai tātou, mau poʻipoʻi atoʻa, mau heihei atoʻa. ʻEiaha rā nā terā noa e piti taime. Te mau taime atoʻa. Te mau taime, e tae mai mau fifi, ʻaita ʻoe e manaʻo. E niʻa iho ānei te purōmu, nā hea paʻi. Haʻamanaʻo tātou, tei pīhaʻi iho nō Ietu ia tātou. E roto paʻi teie parau e hōroʻahia mai, tei roto roa Ietu i te pahī. Tei pīhaʻi iho roa ia rātou. Tei pīhaʻi iho roa ia rātou, ʻaita rā e haʻapaʻohia atu. Tei roa ia, ʻia fifi roa ʻino, ʻia teimaha roa ʻino, E mea faʻahepo vai. E te Fatu, e te ʻorometua, ʻaita i te mea te fifi mātou. Nō reira, te tahi haʻapiʻiraʻa atoʻa paha nō tātou i teie mahana nei, tō te faʻaararaʻa ia tātou, ʻua ineine Ietu i mua i te metua, tei pīhaʻi iho ʻōna ia ʻoe, tā tātou rā te aniraʻa atu. E ani i te Atua, nā roto i te pure, nā roto i te haʻehaʻa. ʻIa ʻite ra ē, mana hope teie, e tātou taʻata noa. E ʻite tātou i roto i te pāhonoraʻa, mea, huru paʻi te mau pipi i muri aʻe. E, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 41. Mareko pene 5, ʻīrava 41. Rahi roa atu ra tō rātou mataʻu, e ʻua nā ʻō ra rātou, ʻo vai hoʻi teie ʻo tē faʻaroʻo te mataʻi e te moana iāna. Te taime mātāmua paʻi tō rātou mataʻu nō teie ia vero, teie mataʻi, teie mau ʻarimiti e ō mai i roto i te poti. ʻIa parau ra Ietu i te moana e māmū, mataʻi e māmū, ʻua taui te mataʻu, tē nā ʻō ra rātou, e, ʻo vai hoʻi teie, tē faʻaroʻo te mataʻi e te moana atoʻa iāna. Nō reira, ʻua here te haʻapiʻiraʻa tā te pipi e hōroʻa mai, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai i roto i te tuhaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua tei pīhaʻi iho Ietu ia tātou, tei ia tātou nō te aniraʻa. E ineine paʻi ia tātou te faʻahiroʻa. Tā tātou rā i teie nei, nā mua tātou te hepohepo, te ʻimiraʻa i tā tātou mau rāveʻa, tō tātou ʻaravihi, tō tātou ʻite, ʻia ʻore anaʻe manuia, ʻeʻere e fāriu nei te Atua. ʻUa ineine rā te Atua i te mau taime atoʻa. E riro paʻi tō tātou haereʻa, te huru manino riʻi aʻe, te mau taime atoʻa, te mau mahana atoʻa. Te tahi manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme, nō te mea te reira hoʻi te manaʻo tā Pauro atoʻa e hōroʻa mai ra i roto i te Torinetia 2, te pene 5, ʻīrava 7. E haereʻa faʻaroʻo hoʻi tō mātou, e ʻere i te haereʻa i te mata. Terā, ʻia haere tātou mā te faʻaroʻo, ʻeiaha rā mā te ʻimiraʻa, ʻia ʻite roa tō tātou mata i reira tātou. ʻO tano iho ā terā manaʻo e hōroʻahia atu ra, nō te mea, tei reira tō tātou tūruʻiraʻa. ʻIa nuʻu ā tātou i tā tātou paraparauraʻa i mua, e te taeaʻe Anselme, tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻia ora ʻoe. E teie parau, ʻia ora ʻoe, e parau mātauhia teie i roto i te oraraʻa o te feiā, o te tiʻaturi, o te taiʻo tāmau i te parau a te Atua. Tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē tāvana, nō te tūnato. I roto i te tūnato, ia Iairo, i roto i te reira pāpaʻiraʻa, tā te ʻEvaneria a Mareko i te pene 5, ʻīrava, e te mau ʻīrava e vai ra i roto i te faʻatiʻaraʻa a Mareko, mai te ʻīrava 21 tae roa atu i te ʻīrava 34. Tē ʻite ra tātou e piti ʻāʻamu, e ʻere ānei, e te taeaʻe Anselme. Te parau nō Iairo, i te haereraʻa mai tāparu ia Ietu, e haere mai e faʻaora i tāna tamahine tei roto i te ʻati. E te parau nō teie vahine, ʻo tei roʻohia i te maʻi tapahi, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa nehenehe e tātara mai, mai roto mai i teie nei parau? ʻOia, ʻia au atoʻa paʻi te tumu parau i hōroʻahia mai nō tātou i te hepetoma nei, te taeaʻe Philip, te mau fifi, mau hepoheporaʻa, mau ʻati tā tātou e fārerei nei. Terā te fifi mātāmua tā tāua e hiʻo aʻe nei, terā ia taime vero i niʻa iho i roto i Tarirea. E te mea ra, nō teie ia tāvana o te tūnato. Tōna hepohepo, te haereraʻa mai ia Ietu ra, tē ʻite ra tātou terā hepohepo. ʻUa haere mai paʻi ʻōna e ʻimi ia Ietu. Paʻi, tē vai ra te reira faito hepohepo, ʻaita atoʻa ia tātou e ʻere paʻi te rāveʻa materiare. Nō te mea, tē maʻihia ra tāna tamahine. Mai te mea ra te maʻi o te tamahine nei, e fātata e pohe. E muri iho, e ʻite hoʻi ia tātou atoʻa, ʻua pohe roa te tamahine. Nō te mea ʻua tae mai te mau tāvini o teie tāvana. Faʻaʻiteraʻa mai, ʻua pohe. ʻEiaha e haʻapeʻapeʻa faʻahou atu ia Ietu. Paʻi, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie vāhi, ʻo roto, e aha te fifi. Teie, e fifi maʻi teie. Maʻi te pae tino. E tē ʻite ra teie metua tāne, ʻaita tāna rāveʻa faʻahou, ʻaita paʻi tā rātou mau rāveʻa, mau tahuʻa, mau taote i te reira taime. Tae mai te manaʻo, haere ia Ietu ra. E haʻapiʻiraʻa maitaʻi terā nō tātou tō teie mahana. E fā maitaʻi paʻi ia, e haere ia Ietu ra. ʻUa haere ʻōna ia Ietu ra. Paʻi, terā rā, tei niʻa iho paʻi te ʻati, e ʻua tāpae mai poti, e pou mai raro, vāhi ʻē roa tōna faʻaearaʻa, e tē tāparu nei te tāvana ia Ietu, e haere i roto i te ʻutuāfare, nō te rave paʻi i te faʻanahoraʻa. Tō tātou atoʻa hoʻi terā manaʻo i teie mahana. ʻAore rā, e ʻāfaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi taote. I ʻō nei rā, i roto i terā taime, ʻaita atoʻa Ietu e rū. ʻAita paʻi Ietu e, ʻaita vaiiho ra, e haere hau i te viti. ʻUa rave Ietu, Nō te mea terā tō taeaʻe Philip terā tau, mea haere ʻāvae noa. Haere hoʻi i te vitiviti e tae. E, mai tā ʻoe faʻahiti ra, e piti paʻi ʻohipa i tupu i roto i terā rea taime. ʻA haere noa ai Ietu paʻi i te ʻutuāfare o te tāvana nō te tūnato. Teie vahine, tā ʻoe parau ra e maʻi tapahi. E fifi taʻa ʻē ā ia. E, te pae tino noa iho ā, e maʻi paʻi terā. Teie, ʻia hiʻo nei tātou, ʻaita atoʻa Ietu e rū ra e te faʻanahoraʻa. Roto atoʻa i terā pene parau, tē haere rā mai ra teie vahine, mea taʻa ʻē roa i tāna raveraʻa. ʻAita e paraparau, ʻua ʻite rā ʻōna tōna maʻi, e tē faʻaʻite ra te ʻīrava, e roaraʻa matahiti ʻōna te fifi ra i roto i teie maʻi tapahi, e, ʻua ʻite ʻōna, faʻaroʻo ra ʻōna e tē haere mai ra Ietu nā terā vāhi, nā te reira e ʻati ā. Tōna feruriraʻa, e haere ra ʻōna e fārerei iā Ietu. E, iāna rā i haere mai ai, nā hōʻē rahi taʻata teie e ʻāpeʻe nei iā Ietu, haʻapiapi nei te ʻēʻa, e haere atu. Te haʻapiʻiraʻa tā tātou e hōroʻahia mai, ʻo ʻōna iho, tē rave i te tahi faʻaotiraʻa. Roto i tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo, roto iā Ietu, ʻia tāpeʻa noa ʻōna i niʻa i te ʻahu. E Philip, nā hea paʻi tātou i teie mahana e ō mai te paʻi manaʻo, mea e tāpeʻa vau i niʻa i te ʻahu o Ietu ra, e ora tōʻu maʻi. ʻĀreʻa rā teie vahine nei, terā atoʻa ʻohipa i tupu. E, i tā tāua i ʻite i roto i mua ra, ʻīrava, e huru roa te mau ʻīrava e taiʻo nei. E, ʻia haere mai te vahine, mea rahi atoʻa, ʻaita Ietu i tiʻa noa ra, tē haere noa ra rātou, tē haere noa ra. E, te nahoʻa taʻata e haʻati nei iāna. E, teie vahine, tāna tutunuraʻa, ʻia nehenehe ʻōna e tāpeʻa noa i te ʻahu o Ietu, e ora tōna maʻi. ʻA tae hoʻi te Philip, mea pūai terā manaʻo. Teie, e piti te ʻohipa i tupu ra. E ʻo te tāvana, e ani nei iā Ietu, e haere i te ʻutuāfare, e faʻaora i tāna tamāhine. E teie vahine, i niʻa hoʻi i te ʻati ā, haere noa ai teie nūnaʻa taʻata. Tāpeʻa noa. E te ʻohipa ia tāna e rave, e ʻua tae atu i te mea, ʻua tāpeʻa ʻōna i te ʻahu o Ietu, e te parau ra te ʻīrava, ʻua ora tōna maʻi. Mau, ʻua mau te tapahi, ʻua ʻite ra ʻoia, ʻua mau te reira. E, tō hai rā tā tātou e ʻite atoʻa ra, tā te ʻīrava paʻi e faʻaʻite ra. E nehenehe nā tāua te ʻāmui ʻimi. E, tei roto i te pāpaʻiraʻa. Nō roto i te pāpaʻiraʻa. E, te parau ra, parau o Pauro ē, mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia, mea faʻaruʻehia mai te Atua. Nō reira, ʻia nehenehe e tāpeʻa e ora tōna maʻi. ʻAti ā, ʻua oti hoʻi ia parau. Nehenehe paʻi ia faʻaea. E, ʻāreʻa rā Ietu, e ʻohipa ʻē tā Ietu e ʻite ra. Tē ui ra Ietu i te mea. ʻO vai terā i tāpeʻa mai nei hoʻi iāʻu? Nō te mea, hōʻē mana tāna. E, tē ʻite atoʻa ra tātou te pāhonoraʻa te mau pipi. Teie rahiraʻa taʻata. Teie rahiraʻa taʻata e haʻati nei iā ʻoe. E ani mai ʻoe, nā vai tāpeʻa tō ʻoe ʻahu? Haʻapāpū ra Ietu, mea taʻa ʻē teie faʻanahoraʻa. E nō reira, ʻōriorio roa paʻi, hōʻioʻio roa paʻi te vahine, i te ʻiteraʻa ʻōna, ʻaita, ʻua ʻitehia tāna ʻohipa i rave. ʻAti ā rā, ʻua fāriʻi ra Ietu e fārerei i te vahine. Fāriʻi, teie ʻua haere mai, ʻua tāhopu faʻahou mai ā te vahine i mua iā Ietu, e te faʻaʻiteraʻa ʻo ʻōna terā. E, te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa atu, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. Te Philip, tā tāua hoʻi e ani ra, e aha paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa mai i roto i teie tuhaʻa nei? Teie, tā Ietu i parau ra, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. Nō te mau tuahine, teie paʻi mahana, teie tau tā tātou e ora nei. Tē vai ra ānei tō tātou tiʻaturiraʻa, tē vai ra ānei tō tātou faʻaroʻo i roto iā Ietu, e hau atu i tō tātou oraraʻa pae vārua? Tē fafau mai ra Ietu, e hoʻi mai ʻōna. Tē tiʻaturi ra ānei tātou e hoʻi mai Ietu? Te reira mau ʻohipa, te reira mau tuhaʻa atoʻa i roto i te oraraʻa pae vārua, tō tātou e haere ra i terā mahana, terā mahana, e au ʻia ʻatihia i niʻa iho iā Ietu ānei. E, i niʻa hoʻi terā parau paʻi tā Ietu, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. Tē ʻite ra tātou tōna faʻaroʻo, ʻo vai terā vahine? E vahine ānei nō roto i te ʻĒtārētia? E vahine e faʻaroʻo ānei? ʻAita, e hōʻē te vahine nō roto mai te mau nūnaʻa e haʻati ra i te reira vāhi. ʻUa haere mai, roto noa tōna faʻaroʻoraʻa i te parau nō Ietu, tōna tiʻaturiraʻa e rave na Ietu terā ʻohipa, e ʻua tae iāna te hōroʻa tāna rāveʻa hopeʻa. ʻUa rave mau taote i te rapaʻau iāna, ʻaita i manuia. Teie tōna manaʻo hopeʻa, tāpeʻa noa e ora ʻōna. E te parau a Ietu, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. E faʻaroʻo pūai terā. Faʻaroʻo pūai. ʻAita e ʻohipa i tupu ānei nā mua. ʻAita paʻi e ʻohipa e faʻaʻite nei iā tātou ē, e tāpeʻa nei ʻoe i te hōʻē mea. ʻĀreʻa rā nō tātou teie mahana. Tē faʻaroʻo ra tātou te ʻāmui te vahine. Teie nei, e aha paʻi ia tōna tātararaʻa. Maori rā, e hoʻi mai tātou iā Ietu ra. E tū e parau e haere tāpeʻa te ʻahu o te ʻorometua. ʻAita e vaiiho mea. ʻAita e mana tō roto i te ʻahu. E roto i te ʻahu, tōna mana, e ora, e nehenehe tō roto i te mana o te ʻorometua. Pē, tātou rā i teie mahana, tō tātou faʻaroʻo, ʻia haʻamauhia i niʻa iho ia Ietu Metia. E Philip, ia Ietu Metia i faʻatataurohia. Te reira. ʻUa faʻaara atoʻa mai Ietu, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e rave rahi te mau ʻorometua haʻavare, e rave rahi atoʻa te mau Metia haʻavare. Nō reira, ʻia ʻite pāpū mai tātou, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻo Ietu i faʻatataurohia, tei pātitihia tōna nau rima, e niʻa i te ʻāvae, e tei pātitihia tōna ʻaʻau, ʻoia anaʻe hōʻē, e te parau atoʻa ra ʻo Pauro, Petero, i roto i ʻOhipa pene 4 ʻīrava 12. ʻAita e iʻoa ʻē atu i hōroʻahia mai raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai tātou nei. ʻO Ietu Metia anaʻe. Nō reira, ʻeiaha e hape ia Ietu, ʻeiaha e hape nei te haʻapiʻiraʻa a te taʻata, e hoʻi rā i niʻa iho ia Ietu. Nō reira, te faʻaroʻo o teie vahine nei, ʻua haʻamauhia i niʻa iho ia Ietu, e ʻua ora tōna maʻi. E tē haʻapāpū ra Ietu, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. Nō te mau tuahine, ʻo vai roa atu ā ʻoe. Te fifi, te mau mea, e hoʻi ia Ietu ra. E faʻaora Ietu. Nehenehe Ietu e faʻaora i te maʻi i te pae tino nei, e nehenehe atoʻa Ietu e faʻaora i hau atu i tō tātou maʻi i te pae vārua. E riro paha tātou te ui mai, e mea nāhea te reira. Haʻamanaʻo atoʻa tātou te mau rāveʻa tā te taote e faʻaʻohipa nei nō te rapaʻauraʻa i tō tātou mau maʻi. Nehenehe atoʻa, nō roto mai tō rātou ʻite, tō rātou ʻaravihi, i tā rātou tuatāpaparaʻa, tā te Atua i hōroʻa i roto ia rātou nō te roa i te reira. Te parau ia nō tātou, te tahi manaʻo te Philip nō niʻa i te vahine. ʻĀreʻa rā nō Iairo. ʻIa nei, i niʻa iho rātou te ʻēʻa nō te hoʻi i te ʻutuāfare, nō te faʻaroʻo mai. Tē tae mai nei mau rā tāvini. E te Fatu, e te nei, tōna mau tāvini paʻi ʻo Iairo. Tē parau atu ra rātou iāna. ʻAi, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa faʻahou atu i te Fatu, te ʻorometua, nō te mea, ʻua pohe. Paʻi, i niʻa iho i te reira vāhi, ʻaita Ietu i te parau nei mea, ʻua pohe, ʻaita e faʻaea ia, ʻaita e haere faʻahou, ʻua pohe. ʻUa tāmau rā Ietu nō te haere roa atu i te ʻutuāfare. E te ʻohipa tā Ietu i rave, haʻaʻite atoʻa ra mai tātou i mau taeaʻe, mau tuahine. E rāveʻa tā Ietu nō tō tātou. Tō terā tamahine terā mahana, ʻua faʻaorahia mai ʻōna, mai roto mai tōna maʻi pohe. Te parau ra ʻua pohe. E, ia Ietu i haere i te ʻutuāfare, tē faʻatāiroiro mai, e haʻafaufaʻa ʻore mai ra te mau mea. ʻUa haere roa atu ra Ietu, e ʻua faʻatiʻahia. E rāveʻa tā Ietu i rave, nā roto i te pure, e tāna mau tāvini e toru, tēnā pipi e toru, tē haere nā muri iho iāna. Nō reira, e nehenehe Ietu ʻia rave i te reira. ʻOre noa atu ā, e parau ra te mea, ʻore noa atu ā tō tātou mau maʻi, tō tātou pohe pae tino nei e orahia. Tē vai ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo Ietu tē hōroʻa mai, tē hōroʻa mai terā haʻapiʻiraʻa nō te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E ʻere nā te ʻorometua, ʻaita hōʻē ʻorometua, tē parau ra Ietu i niʻa iho ia Mareta, e ʻo Maria, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Pohe noa aʻe ʻoia e ora ra. E ʻeiaha noa, ʻua rave Ietu i te reira, nō teie tamahine a Iairo, e ʻua rave atoʻa te reira faʻaoraraʻa nō te tamaiti a terā vahine ivi nō Naina, e nō Rātaro atoʻa. ʻUa rave atoʻa Ietu te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, nō tino e toru nei. E hau atu rā te reira taeaʻe Philip, ʻo Ietu Metia iho tei faʻatataurohia, ʻua pohe roa i niʻa i te tātauro, ʻua tuʻuhia i roto i te menema, tāpoʻihia, te parau ra paʻi i roto paʻi, ʻua faʻanuʻuhia paʻi, ʻōpanihia i te ʻōfaʻi. ʻAita paʻi ʻoe e nehenehe e haere mai rāpae. ʻUa tiʻa mai rā Ietu mai te pohe mai. Nā vai e tāpeʻa ia tātou i mua i te parau nō te pohe? Haʻamau tātou te tiʻaturi i roto ia Ietu. ʻOre noa paha Ietu e faʻaora ia tātou i mai roto mai te pohe i teie mahana nei. Mea, tē vai ra, te pohe ra i roto i te Metia, nā Ietu ia e faʻaora, e faʻatiʻa mai, ʻia tae tōna hoʻiraʻa mai. Philip, tē vai ra paha tō ʻoe manaʻo atoʻa, nā te Atua e tauturu mai. ʻAita, e manaʻo turu noa teie, mai tā Ietu iho ā i parau i roto i te Mataio i te pene 11, ʻīrava 28, e ʻīrava 29. Haere mai ʻoutou iāʻu nei. Ietu terā e parau. ʻĀmene. E, ʻua tano maitaʻi iho ā terā parau, ʻeiaha tātou e haere i roto i te taʻata, i roto rā i teie e te feiā atoʻa i haʻarahi, e te teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻA rave mai i tāʻu tuto i niʻa ia ʻoutou, e ʻia haʻapiʻihia ʻoutou e au, tē marū nei hoʻi au, e te haʻehaʻa o te ʻāʻau. E noaʻa hoʻi te ora i tō ʻoutou vārua. Haere tātou ia Ietu ra nō te mea, te reira anaʻe. E ʻere tātou e māramarama i terā ʻīrava tāmau tā tātou i taiʻo i nā ʻō nei. Terā i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 3, ʻia ʻāpapa ʻo Pauro i teie mau rāveʻa tā te Atua e faʻahoʻi nei, faʻaʻohu nei. ʻIa parau ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 3 e tae roa atu i te ʻīrava 5, e ʻere hoʻi te reira anaʻe ra, tē ʻoaʻoa atoʻa nei rā tātou i te mau ʻati nei. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, nā te pohe e faʻatupu i te faʻaʻoromaʻi. E nā te faʻaʻoromaʻi e faʻatupu i te ʻite, nā te ʻite e faʻatupu i te tīaʻi, e ʻore hoʻi te tīaʻi e faʻahaʻamā. Faʻahaʻamā mai nō te mea, ʻua niʻiniʻihia mai te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau e te Vārua Maitaʻi, i hōroʻahia mai ia tātou nei. ʻIte ra tātou ē, ʻo Ietu te pāhono. ʻAita e mana i roto i teie ʻahu, tei roto rā ia Ietu. Nō te mea, ʻua ʻite ʻo Ietu ē, ʻua tūraʻi te faʻaroʻo o teie vahine, ʻia haere roa ʻoia ʻia tāpeʻa, ʻia ʻimi ia Ietu. E mai teie tāvana o te hiero, o te ʻimi atoʻa i te ora nō tāna tamahine, ʻua ʻimi, te parau nō te ʻimiraʻa, e au atoʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, i te parau nō te ʻimiraʻa ʻia niu i niʻa ia Ietu. Taeaʻe Anselme, ʻia tuatāpapa tātou i te parau nō te ʻati, nō te hepohepo, nō te mau fifi o te oraraʻa, hōʻē noa taʻata e ō mai roto i tō tātou feruriraʻa maoti te parau nō Iopa. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa, ʻia faʻahiti tātou i te parau nō Iopa? ʻOia mau, māuruuru taeaʻe Philip, te faʻahiti, e hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati i te parau nō Iopa. ʻO Iopa, ʻua fārerei Iopa i te tahi fifi, te tahi ʻati, paʻi tā tātou paha e ʻore e fārerei nei. E Iopa te tahi pae, mau taʻata tupu te, ʻua ʻite rātou te reira, mea ʻāreʻa rā ʻo Iopa, te hōʻē ia fifi, ʻaita e taʻa nāfea ia. ʻAita hōʻē taʻata hinaʻaro i terā huru hōʻē fifi. ʻAita e taʻa nāfea ra i tātara. E fifi, e hoʻi tāna faufaʻa. Parau nei faufaʻa, e terā ra tau faufaʻa ʻanimara, faufaʻa fenua nei, ʻua mou roa. E te mahana hōʻē, e ʻaita i faʻaea noa i reira, haere roa atoʻa nei te fētiʻi tamariʻi. E ʻaita i faʻaea noa i reira, ʻua tae atoʻa mai terā fifi i niʻa iho iāna. E te tahi vāhi teimaha roa atu ra, nō te parau paʻi nō Iopa, i roto i te Iopa i te pene 2, ʻīrava 9. Te mea rahi mau ʻīrava, te ʻīrava 9. Tēnā ra, ʻua parau atu ra tāna vahine iāna. Tē tāmau ra ʻoe i tā ʻoe parau tiʻa, ʻa faʻaʻino atu i te Atua, ʻa pohe atu. ʻAi! Haere noa i terā faito, tē haʻuti roa atoʻa ra paʻi e te oraraʻa mōrare, te oraraʻa hiroʻa taʻata, e te pae vārua atoʻa. Mea teimaha terā. E nō reira, roto i te oraraʻa te taʻata nei, mea rahi te mau fifi tā tātou nei e fārerei. ʻĀreʻa rā e fifi mai tā Iopa. E te tahi te mea, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou terā, ʻia tupu mai te tahi mau fifi, e te tahi ānei ʻutuāfare, te tahi ʻutuāfare fētiʻi. E aha te manaʻo o te taʻata? ʻAia, taʻata ʻohipa ʻino paha terā, e taʻata hara rahi. E te ʻohipa mau ïa i tupu nō Iopa, teie nau hoa tōna i haere mai, e toʻotoru haere mai. E te parau ra paʻi te ʻīrava, te ʻoe puta Iopa. E hitu mahana, ʻaita e parau tā rātou nehenehe e faʻahiti. Hiʻopoʻa noa rātou ia. Hiʻo noa rātou, e aha paʻi te ʻohipa tupu, haere noa rātou mai ʻo Iopa i te rahiraʻa. E, ʻia haʻamata rātou i paraparau, tē faʻatoro nei tō rātou rima Iopa, nō te teimaha paha tā ʻoe ʻohipa hapa i rave, e, nō reira te mau mea tae mai i niʻa iho iā ʻoe, e ʻaita te Atua e māuruuru iā ʻoe. E aha paʻi, e aha te itoito e roaʻa faʻahou mai? E, tā tātou rā, e te haʻapiʻiraʻa rā, tā tātou hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou i ʻō nei, te tahi mau taime, e ʻere ia tātou te faʻaoti, te haʻavā, te hōʻē taʻata, tōna fifi, terā mea tāna e tae mai i niʻa iho iāna. E ʻite maitaʻi tātou te reira nō Iopa, nō te mea, e ʻere nō tōna hape. Tē faʻaʻite mai te ʻīrava nō Iopa, e taʻata parau tiʻa teie. E te ture i mua i te Atua, i te hiʻoraʻa a te Atua, ʻia te hiʻoraʻa a te taʻata. Tā te Atua hiʻoraʻa, e taʻata parau tiʻa teie. Mai te fifi ra, nō te mea, tē vai nei te faʻahema o Tātane, tē hinaʻaro nei ā, e tihotiho i te mau manaʻo taʻa ʻē. ʻAita te Atua, ʻaita paʻi ʻoe, ʻaita e haʻapaʻo maitaʻi, ʻaita ʻoe e faʻatāmāʻa maitaʻi iāna. E riro tō Iopa mai te mau taʻata atoʻa. Te haʻapiʻiraʻa tā tātou nehenehe e tāpeʻa mai, ʻa mau pāpū tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, te mau taime atoʻa. Mai iā Iopa, tae mai te mau fifi atoʻa. ʻUa hepohepo, ʻua hepohepo roa ʻo Iopa. Terā rā, ʻaita tōna tiʻaturiraʻa e faʻaruʻe i te Atua. ʻUa haʻamau tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e ʻite maitaʻi ʻoia, e tauturu te Atua iāna, e tōna fifi, noa atu te fifi e tae mai, haʻamau i te Atua. Hoʻi faʻahou mai ā roto paʻi terā ʻīrava, Roma i pene 5, ʻīrava 3. ʻoaʻoa i roto i te ʻati. E te hei Philip, ʻoaʻoa i roto i te mea ʻati, ʻeita te ʻoaʻoa e tae mai. Mai te peu, ʻaita tō tātou manaʻo i haʻamauhia i te Atua. Mai te peu rā tō tātou manaʻo haʻamauhia, tē vai ra te Atua, tē pārahi mai ra, tē ʻohipa mai ra te Atua nō tātou i teie mahana, e nehenehe tātou e marū, e tāpeʻa mai te tiʻaturiraʻa. Mai iā Ioba, paʻi, tae roa mai tāna vahine, tē parau mai nei, ʻai, faʻaʻore atu, faʻaruʻe atu tēnā Atua, tō ʻoe, e haʻapae atu i te Atua. Mea rahi terā, mea teimaha terā. Te tahi mau taime, te mau maʻi pae tino e nehenehe ai, e tae mai terā mau maʻi pae feruriraʻa, e puta roto i te ʻāʻau, e nehenehe hoʻi e paruparu roa ʻino. ʻĀreʻa rā Ioba ʻaita. Nō reira te haʻapiʻiraʻa nō tātou, tei pīhaʻi iho nō te Atua ia tātou. ʻIte, taeaʻe Philip, te tahi taime paʻi, e hinaʻaro paha tātou e ʻite paʻi i te Atua. E ʻite roa paʻi i te Atua, ʻaita vau e tiʻaturi ē. Te tahi taime ʻia hiʻo noa paʻi vau nātura, mātaʻitaʻi nei tātou nātura. Tē tupu ra te tumu ʻuru, tē maoa mai ra te ʻuru i tōna tau, e te haʻari ānei, te mau māʻa hotu atoʻa e vai mai nei. E ui paʻi tātou, nō hea mai paʻi terā mea? Nā te ʻaivānaʻa ānei, ʻaore rā nā te mau taʻata ʻaravihi ānei e hōroʻa mai te mea? E tau, e tau, mai te ʻume ʻia fānau rahi mai te ʻite nei te ʻuru e hana atu. ʻAita e ʻohipa mea, mai te peu e tanu e hōʻē ʻuru, e tupu mai hoʻi te ʻuru. Mea, e te taime ʻoe e tanu, e tanu ʻoe paʻari mai, hotu noa, hotu noa. Nō hea mai paʻi terā? Te parau nā te Atua, te parau ra, nā te Atua i haʻamau te mau mea atoʻa. Hōroʻa mai te reira māʻa i roto i tōna huru, tōna faito, tā tātou e ʻamu nei. Te mau mea atoʻa tā tātou e fānaʻo nei, nō ʻō mai te Atua ra. Teie hauora tāʻu e huti nei, tā te Atua e hōroʻa mai. E nehenehe nā te ʻaivānaʻa, e nehenehe nā Macron, ʻaore rā hōʻē tiʻa faʻaroʻo noa atu, e ʻere, e ʻere roa atu, nā te Atua mana hope. Amen. ʻAita paha tō tātou mata e ʻite mata roa atu i te Atua mana hope, nō te mea te parau ra, te parau ra, nō te mea e taʻata hara tātou. Te parau ra te Atua iā Mōte, ʻeita ʻoe e nehenehe e hiʻo mai iāʻu e ora. Nō te mea, ʻua topa rātou, ʻua topa tātou i roto i te hōʻē nātura hara. ʻUa rave rā te Atua te faʻanahoraʻa, taeaʻe Philip, nō te faʻaʻite iā tātou tōna tiʻaraʻa, tōna mana hope, ʻua tono roa mai tāna tamaiti fānau tahi. Amen. Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻua ʻite pāʻatoʻa ʻoutou te reira mau ʻīrava. ʻUa hōroʻa mai te Atua tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, taeaʻe Philip. Nō te hōroʻaraʻa mai ia te ora mure ʻore nō ʻoe. ʻEiaha te oraraʻa nō te pae tino noa nei, nō teie mahana tā tātou e ora nei, ʻua hōroʻa atoʻa mai nā roto iā Ietu, parau nō te ora mure ʻore. Maori rā, pohe noa atu ā tātou i teie mahana, pae tino nei, tē vai ra te tiʻa faʻahou ra, e nā Ietu te reira e faʻatupu. E nehenehe Ietu e faʻatupu, ʻua faʻaora ana ʻōna e toru maʻi tā tātou e hiʻo mai, ā. ʻOia iho, ʻua tiʻa roa mai, mai te pohe mai. Nā vai tāpeʻa, ʻo te mau. E tē vai ra ʻo Ietu, ʻua hoʻi nei i roto i te tetene i te raʻi, ʻoia te tahuʻa rahi i roto i te tetene i te raʻi. E tē fafau mai ra te parau nā te Atua, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. Tiʻaturi ānei ʻoe? Tiʻamā rā atu, taʻata ana tāna tiʻaturiraʻa. Tā te Pīpīria rā, e vauvau mai nei, e pūpū mai nei nō tātou, e hoʻi mai Ietu, e ora te feiā atoʻa e faʻaroʻo i roto iāna. Nā te Atua tātou tūturu mai, e teie mau parau, e au ia faʻaarahia, e au ia faʻaʻitehia. Nō te mea, e riro te tahi mau taʻata tē hepohepo nei rātou tae noa i te mea pohe ai. E aha paʻi te ʻohipa e tupu i muri mai? ʻAi, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa, tā te Pīpīria rā e hōroʻa mai, pohe ā tātou i teie mahana, ʻia hoʻi mai Ietu, nā Ietu e faʻatiʻa te feiā atoʻa e tiʻaturi i roto iāna. Feiā ʻore e tiʻaturi ra, ʻaita te Atua e nehenehe e ʻohipa nōna. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra paʻi te pāhonoraʻa a Iopa i muri aʻe i terā mau faʻahaparaʻa tā tōna mau hoa, i roto i te Iopa i te pene 19. Mai te ʻīrava 23 tae roa atu i te ʻīrava 27. ʻĀhiri tāʻu parau nei, i pau i te pāpaʻihia ē, ʻāhiri i ʻoʻotihia i niʻa i te papa ē, e ʻia ʻoʻotihia i te pēni ʻāuri, e te tāpau i niʻa i te mato e a muri noa atu. ʻUa ʻite hoʻi au ē, tē ora ra te Faʻaora iāʻu. E ʻia tae te hopeʻa ra, e tiʻa mai ai ʻoia i niʻa i te fenua nei. E ʻia pohe tāʻu ʻiri nei i teie nei maʻi, e hiʻo ā vau i te Atua i roto i tāʻu tino nei. Amen. E hiʻo vau, ʻo vau iho iāna, ʻo tōʻu ra mata, ʻeiaha tō vetahi ʻē ra te hiʻo. Pau noa ai tāʻu māfatu i roto iāʻu nei. Mea mau, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, mea pōʻai te parau tā Iopa e parau nei. I roto i te ʻati, noa atu te parau a te taʻata, hōʻē noa tāʻu tiʻaturiraʻa. te Atua. Ietu Metia. Terā. Mea rahi atu ā te mau manaʻo e mau taeaʻe, mau tuahine. E ʻoutou e faʻaroʻo mai nei. Nō te mea, ʻia nuʻu ā tāua i tā tāua paraparauraʻa, i niʻa i te parau, i niʻa i te ʻēʻa nō Emauta. I muri aʻe i te taime ʻo Ietu i haʻapohehia ai. ʻUa ʻite teie mau pipi, teie mau taʻata ʻo tei peʻe ia Ietu, i te mau ʻohipa atoʻa i tupu. E ʻia tae ra i te taime i pohe ʻo Ietu, mai te mea ra, peʻapeʻa roa tō rātou feruriraʻa. E aha paʻi te tumu e te taeaʻe Anselme, i paruparu ai tō rātou manaʻo, nō te mea ʻua fārerei roa, ʻua tupu te tahi ʻāparauraʻa, i roto i teie nā pipi e piti, i niʻa i te ʻēʻa Emauta, e ʻo Ietu. E aha te manaʻo e te taeaʻe Anselme? ʻOia, e te taeaʻe Philip, ʻia parau rahi o teie, e ʻoi nei faʻatauturu tātou i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa. E terā paʻi mahana, te mahana tiʻa faʻahou ra ʻo Ietu mai te pohe mai. Te mahana mātāmua o te hepetoma tiʻaraʻa mai Ietu. E teie mau pipi, ʻite tātou toru matahiti te ʻāfa rātou te oraraʻa muri pohe ia Ietu, te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave. Te parau ra nō terā mahana, parau nō te tiʻa faʻahou ra. E roto i te ʻāmui, haere poto nō tāua. Teie nā pipi, mai Ierutarema tē hoʻi ra rāua i Emauta. Mai te mea ra, i roto i Numera anaʻe tātou, e parau ra paʻi, e 60 te tātiʻa. E te 10, te hapa 12 kirometera paha. Ia rāua e haere, ʻua ʻāpiti mai ra te hōʻē tino ia rāua. ʻUa haere rāua. Hiʻo, taeaʻe Philip. 10 te hapa, 12 kirometera. Haere ʻāvae noa rā, paraparau, ʻāparau rātou, ʻua haere mai. E te hōʻē taime, ʻaore te nau hōʻē pipi ē. ʻO ʻoe nei paʻi ka tātou i ʻō nei, te Ierutarema nei, ʻaita i te ʻohipa i tupu, ʻa toru mahana tō mātou Fatu e haʻapohehia, ʻua tātaurohia, ʻo ʻoe nei ʻaita i ʻite. ʻAita Ietu paʻi, tē haʻapiʻi noa nei ā Ietu, te parau a te mau perofeta, parau mau pāpaʻiraʻa taramo, e te mau parau a te mau pātereareha. Faʻahaʻamanaʻo rātou te mau ture a Mōte i hōroʻa mai. ʻAita rāua i hiroʻa noa, ʻua haere rāua. ʻIa tāpae ra, ʻia piri atu ra i te ʻutuāfare, tē ani ra rāua, teie nau pipi. Pārahi mai te ʻutuāfare, c'est l'accueil, fāriʻiraʻa, pārahi mai te ʻutuāfare. E te hōʻē mea tāʻu tāpeʻa mai ra, te taime i vāhi ai, nā Ietu i vāhi i te pane. I reira rāua i te ʻiteraʻa, e ʻo Ietu teie. Teie, e ui ra ʻo Philip. E aha paʻi te mea, 10 kirometera te haere noa mai, ʻaita i ʻite. ʻĀparau, nā niʻa iho te parau, ʻaita i puta i roto i te tariʻa, ʻaita i te feruriraʻa i mahora. ʻOia rā hoʻi teie. E ui, te hoʻi te mea parau, mea ʻite ʻoe parau nā te Atua, mea ʻite ʻoe terā mea, mea ʻite ʻoe terā mea. ʻAita hōʻē noa. Mai te taime rā i vāhi ai te pane, parau ra, ʻite aʻera rāua. I te reira paʻi ia taime i ʻite ai. E aha te mea, e riro paha, te taime Ietu i vāhi ai te pane, e niʻa i tōna nau, te paira, naero i pākitihia tōna rima, i reira paha ia tā rāua ʻiteraʻa, ʻo vai rā teie. Nō te mea hoʻi teie tino nei, ʻua haʻapiʻi mai ia rāua i te mau parau atoʻa, te mau pātereareha, mau perofeta, e te mau pāpaʻiraʻa taramo, i reira, ei, Fatu teie. E te reira te mea, ʻua hoʻi faʻahou. Nō tātou atoʻa paʻi teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita atu mea e nehenehe tātou ʻia hiroʻa e fāriʻi ia Ietu. ʻIa ʻite i te mea maitaʻi, te mea hape. Mea hape. Maori rā, ʻo Ietu i faʻatātaurohia nei e tātou. ʻUa faʻaara mai Ietu mai tātou parau ra. ʻUa faʻaara mai Ietu, e tiʻa mai te mau metia haʻavare, te mau ʻorometua haʻavare. E aha te tāpaʻo? ʻAita rātou i faʻatātaurohia. ʻO Ietu Metia hōʻē anaʻe, ʻōna tei faʻatātauro, e te paira i niʻa i tōna nau rima, e hiroʻa ai rāua ē, teie te Metia. E ia rāua i hoʻi mai nei rāua i Ierutarema. E te parau te ʻīrava i muri aʻe, ʻua tiʻa atoʻa, ʻua pārahi atoʻa mai Ietu ia rātou te reira ʻāruʻi. E aha te ʻohipa tā Ietu i rave? Tē faʻaʻite ra Ietu i mua i tāna mau pipi, mea ʻua hiti mahuta te mau pipi. Te pae tino te haere, manaʻo rātou e vārua, ʻaita tūpāpaʻu ha. E te ʻohipa tā Ietu hope, ʻua faʻaʻite atoʻa Ietu i nā paira, i niʻa i tōna nau rima, i niʻa i tōna ʻaoʻao. Tiʻaturi ai rātou ʻo Ietu teie. Nō reira, nō tātou, tāʻu haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa mai ra nei, ʻia ʻite tātou, ʻaore, ʻia tiʻaturi tātou. ʻO vai te Ietu tā tātou, hōʻē Ietu ʻua faʻatātaurohia ʻōna. E teie mahana, e haere mai, e tiʻa mai mau ʻorometua haʻavare, mau metia haʻavare, ʻānei tūtihia tō ʻoe paira. Terā rā, i te mau, te tahi rā, i te mea, te ʻāfiri, e nehenehe tō ʻoe hāmani te tahi mau paira haʻavare. E mea rahi te reira faʻanahoraʻa. E mea rahi te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, tei ia tātou te ara ra. Nō reira, te tahi mau taime atoʻa, ʻia riro atoʻa paʻi te mau haʻapiʻiraʻa, te parau nā te Atua, e hōroʻahia mai nō tātou, e tauturu ra ia tātou, te ʻite i te mea maitaʻi, e te mea hape. Te ʻite ra tā Ietu i haʻapiʻi mai, e tā te taʻata e haʻapiʻi ra. E nehenehe tātou i ʻite, ʻO vai rā tā tātou e tiʻaturi? E roto i niʻa i te ʻēʻa nō ʻEmauta. ʻAita mai tātou, roto tō paha tō tātou haereʻa terā mahana, terā mahana, tē ʻāpiti atoʻa mai ra Ietu ia tātou. Haʻapiʻi atoʻa mai ra, e te mea, tē hutihuti atoʻa hia ra paha tō tātou tariʻa, e tahi rā tātou, ʻaita paʻi tātou hinaʻaro terā aʻoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra. Parau mai Ietu, ʻeiaha terā, e ʻere terā ʻēʻa mau, tā te mea fifi, ʻaita hinaʻaro tātou e rave i niʻa i tō tātou hinaʻaro. Mea maitaʻi paha tātou ʻia hiroʻa, ʻo vai paʻi teie reo e paraparau mai nei iāʻu, e aha te haʻapiʻiraʻa, e aha te ʻēʻa tāna e arataʻi ra, nō te tāpae i te vāhi maitaʻi. Ia Ietu rā, e arataʻi ʻoia ia tātou, nā niʻa i te ʻēʻa o te faʻaʻoromaʻi, e ʻia, e hoʻi mai tāua roto i te tāpae ʻīrava roto i te mea, o te Roma, i tā tātou ʻīrava tumu, e ʻia tā tātou e hiroʻa pauroa i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻere hoʻi te reira anaʻe ra, tē ʻoaʻoa atoʻa nei rā tātou i te mau ʻati nei. Roto i tō tātou mau ʻati, mai te peu e ʻitehia ia tātou Ietu, e ʻoaʻoa tātou. Mai te peu rā roto i tō tātou mau ʻati, ʻaita tātou e fārerei ia Ietu, ʻaita tātou e ʻimi i roto ia Ietu, e ʻite ia te ʻoaʻoa e roaʻa mai. Nā te ʻite hoʻi tātou, e nā te pohe e faʻatupu i te faʻaʻoromaʻi. Nā te pohe e faʻatupu i te faʻaʻoromaʻi. I roto i te mau taime fifi, i roto i te mea pau, ia Iopa. I roto i te mau taime fifi roa rā, e pohe terā e haere mai ra. ʻUa ʻitehia, ʻua roaʻa iāna te faʻaʻoromaʻi. Nō Iopa terā parau. Nā te faʻaʻoromaʻi e faʻatupu i te ʻite. I roto i te taime faʻaʻoromaʻi ia tātou, e ʻite ia tātou, ʻo vai mau rā Ietu, tē fafau mai ia tātou, tē hinaʻaro e faʻaora ia tātou. Nā te ʻite e faʻatupu i te tīaʻi, ʻia ʻite nei tātou, te ʻāpiri, ʻua faʻaʻite mai parau nā te Atua e hoʻi mai Ietu. E roaʻa nei tō ʻoe tīaʻiraʻa, ʻaore rā, e roaʻa nei ā tā tātou haʻapaʻo i tō tātou hinaʻaro e tae roa i te taime hopeʻa ra. ʻIa ʻite roa atu paha ia, i reira tau ia, taere roa. ʻĪrava 5, e ʻere hoʻi te tīaʻi, e ʻore hoʻi te tīaʻi e faʻahaʻamā mai. Te feiā o te mau pāpū, te tiʻaturi, e hōroʻa tō rātou tiʻaturiraʻa, mea haʻamā paha i teie mahana. Parau nei, mea ʻaita ʻo mea mā terā e haere atu. E roto rā, e roto rā i te tīaʻi pāpū ra roto ia Ietu, e tae mai taua mahana, e ʻite ʻoe haʻamā faʻahou, ʻo ʻoe te huru, haere mai rā e tō mātou Fatu, i tīaʻi noa mātou ia ʻoe. Mea riro, te reira, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou, e Philip. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, nō te mea te pūʻohu ra tāua i teie nei, i roto i te tahi pūʻohuraʻa nehenehe roa, nō te mea e paraparau tātou i te parau nō te ʻati, e faʻahiti pinepine noa ʻoe i te parau nō Ietu. ʻAita atu, ʻia ʻite tātou ia Ietu, tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 8, ʻīrava 18, i te ʻīrava 28. Amen. Tē parau nei hoʻi au, e ʻore teie nei mau pohe e au ʻia faito i te maitaʻi e faʻaʻitehia mai ia tātou nei. I roto i te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa nei te maitaʻi nō te feiā hinaʻaro i te Atua, te feiā i parauhia mai i te ʻōpuaraʻa nāna ra. E ʻere ānei te tahi pūʻohuraʻa nehenehe roa teie, te taeaʻe Anselme? I roto i te ʻati, e noaʻa ai te tiʻaturiraʻa. Te tahi mau taime nei, tā ʻīrava, tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi nō te feiā hinaʻaro i te Atua. I te tahi mau taime nei, ia Iopa, ʻaita ʻo Iopa i tatahi i te reira. Terā tāvana o te tūnato, ʻaita tōna haʻapāpū ra tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. Noa atu te parauhia, tae faʻataehia mai, ʻua pohe tō tamahine. Parau ra Ietu, haere ana. Haere. Mau taime atoʻa, te mau taime vero, i niʻa i te roto i Tarirea. Ietu e tāna mau pipi, ʻia tiʻa mai Ietu, nehenehe haʻamānino te miti, haʻamānino te mataʻi. Nō reira, ʻo Ietu nei te tiʻaturiraʻa. Taeaʻe Philip, teie paʻi parau nō tātou, tē tuatāpapa ra tātou, roto paʻi i te uʻi tā tātou e ora nei. E aha te mea e tīaʻi mai ra ia tātou? Mea rahi te mau fifi, ʻia hiʻo noa atu tātou. Parau mai te tahi pae, mea, ʻaita, mea ātea. Nō rātou terā, mea hape, faut pas être négatif. E? ʻIa hiʻo tātou terā mau fifi e tupu ra. Tē maraʻa ra te mōrī ʻārahu, mea rahi mau fifi e tupu ra. Hepohepo ra. Mea ātea roa tātou, e te tini o me te mea, ʻeiaha e faʻariro te reira mea nō tātou i teie mahana, mea, ʻia tae mai rā. Nā hea? ʻAita, ʻia hiʻo nei au i roto i teie nei ao, ʻaita e pāteria e nehenehe ʻōna e faʻatere i teie nei ao. ʻAita e mana faʻaroʻo e nehenehe ʻōna e faʻatere i teie nei ao. Tē fafau mai ra Ietu ē, ʻia tae taua mahana, e hoʻi mai Ietu mai te raʻi mai, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, mau mea. E tē tatari nei rā tātou, te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau ra parau-tiʻa ra. Te reira parau nā Ietu i hōroʻa mai. Nā roto i tōna mau tāvini, ia Petero mā, e hōroʻa mai nō tātou, e tiʻaturiraʻa, e tiʻaturiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme terā, ʻua tae roa tātou i te hopeʻa o tā tātou paraparauraʻa. Mea rahi te manaʻo, e au ra ia tātou ʻia ʻapo mai i te mea faufaʻa. ʻIa ʻite tātou ia Ietu, tē parau nei hoʻi au, e ʻore teie nei mau pohe, e au ʻia faito i te maitaʻi i faʻaʻitehia mai ia tātou nei. Terā, ʻia pārahi tātou i roto i te maitaʻi, i te roaraʻa o teie mahana, i te roaraʻa o teie hepetoma, i te oraraʻa, e i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou, ʻia ʻite tāmau tātou ia Ietu, ʻia ʻite tāmau tātou i tōna parau. Tē faʻaoti ra tātou nā roto i te pure, e pure tātou i te Atua. Māuruuru mātou ia ʻoe, tō mātou Metua, nō te mea ʻua nehenehe ia ʻoe i te faʻaʻite mai ʻia nā roto mātou ia Ietu anaʻe, e roaʻa ia mātou i te ora, e te ʻoaʻoa. Noa atu te ʻati, noa atu te mau fifi tā mātou e fārerei nei. ʻIa nehenehe rā tō mātou tiʻaturiraʻa ʻia faʻahoʻi i niʻa iho anaʻe i te mau maitaʻi tāna e faʻaineine ra nō tōna nūnaʻa, nō tāna mau tamariʻi, nō tāna i here. E tē hinaʻaro nei mātou pāʻatoʻa, ʻia ō atoʻa mātou i roto i te reira here nō ʻoe, terā here mure ʻore, nō tā ʻoe e faʻaʻite i te tonoraʻa mai i tā ʻoe Tamaiti ʻōtahi. I roto i tōna iʻoa, tāparu atu ai mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene.